إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير." Ki parmi zot, enn parti dimoun, zot invit ver lebien, "ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر." Zot ordonn lebien, zot anpes lemal. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده." Selwi ki trouv enn lemal, ki li sanze avek so lame, ki vedir si li kapav, islamikman, li permet pou li fer li, li ena lakapasite, lakonesans e lakonpetans ki li fer li. "فإن لم يستطع", si li pena konpetans, li pena kapasite, li pena lakonesans voulu, alor omwin li dir li avek so lalang, li denons li. "فإن لم يستطع", si sa osi li pa posib pou li, alor omwin "فبقلبه", avek so leker, li montre enn degou pou sa lemal. "وذلك أضعف الإيمان." E sa se le minimum de iman ki ena dan dimoun. Devwar de tou bann ki mont lor minbar, se fer rapel, se averti dimoun. E biensir, li pa ti sipoze koumsa, me larealite li koumsa. Kan ou pran bann pozision, ou fer rapel, le rapel li pa profit a tou dimoun. Le rapel li profit a sertin dimoun, me selman li koz prezidis a sertin dimoun, rapel la pe fer li ditor, oubien rapel la pe anbaras li, oubien rapel la se pa dan so lalign ki li pe marse. Alor, se pou set rezon ke a sak fwa ki enn dimoun ki so responsabilite averti lepep, li pa pou gagn tou dimoun pou dir li mersi, pou kontan li, pou aksepte li. Parski imam de tou bann ki fer rapel, se Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn gagn tou dimoun ki'nn aksepte li. Li pa'nn gagn tou dimoun ki'nn kontan sa ki li finn dir. Alor, se sa larealite, nou pena swa. Alor donk, me laverite inn fer pou koze. Laverite inn fer pou koze. La, de trwa zour de sela, dan Lamerik, nouvo prezidan, sanzman inn vini atraver eleksion enn lot prezidan ki zot tou kone, Prezidan Trump, ki so lalezans avek Izrael li plis ki ansien prezidan. Me selman, pou zot informasion, li bon ki zot kone, dan Lamerik, nou, nou Morisien, nou, nou res dan Moris. Ena plis mizilman dan Lamerik, de trwa fwa plis ki dan Moris. E bann mizilman dan Lamerik, zeneralman parlan, zot pli intelizan ki Morisien. Zot pli epanwir. Zot pli konn larealite, parski sa ki zot pe viv, nou pa pe viv parey kouma zot. Lakominote mizilmann dan so globalite finn siport Prezidan Trump. Zot finn vot pou Prezidan Trump. Tou sosiete reliziez, tou bann imam, tou bann moufti, kan nou pe dir an zeneral, kapav ena bann eksepsion, zot tou finn al dan sa direksion la. Me lakestion ki intrigan, be Trump pa pro-Izrael? Trump pa pro-Izrael? Normal, parski Trump se enn evanzelis ki zot krwayans ke le peuple élu, le peuple choisi, se bann Zwif. Zot pe atann, zot fini met Zwif lor zot latet. E dayer, ou finn trouve zot transfer lanbasad Larabi Saoudit ver Zerizalem. Lanbasad Lamerik ver Zerizalem. So polisi li kler li. Li dir bizin donn zarm pou Izrael fini enn fwa pou tout ek Hamas. Me pourtan, mizilman finn vot li, finn soutenir li. Kifer sa bann mizilman la, depi so bann alim, so bann moufti, so bann imam, so bann intelektiel e so bann lemenn, inn donn sipor Prezidan Trump? Dan lalwa Islam, ena enn kiksoz ki apel, dan langaz ki zot servi, lesser evil. Lesser evil vedir, kouma dan term teknik dan sharia ena, irtikab aqallu dararain. Nou swazir kiksoz ki mwin ostil a nou, mwin fer, mwin ditor. Kan zot finn konpar polisi de sa nouvo prezidan e polisi de sa ansien gouvernman, zot finn trouve pena diferans. Pena bel diferans. Pro-Izrael, pro-Izrael. Pe touy mizilman, pe touy mizilman. Pe dilapid rises arab, pe dilapid rises arab. Tou parey. Me selman, ena sertenn diferans dan sertenn detay. Ansien gouvernman, zot fasad li plis. Ansien gouvernman, zot destriksion de lasosiete li evidan, parski pe met bann lalwa pou fer zom vinn madam, pou fer tigarson vinn tifi. Atraver ledikasion, pe sanz curriculum, pe sanz ledikasion dan lekol, depi zot dan maternel, fer zot kone ki to enn garson, to gagn drwa konsider to enn tifi, to gagn drwa koumans met rob. Kan garson la al so lakaz, li dir, "Mama, zordi, demin mo pou vinn tifi, apartir demin, to donn mwa enn ti kilot avek enn ti rob mo pou mete." Si mama la obzekte, gouvernman vini, pran mama la, met dan prizon, pran zanfan la ale. Ki al fer ar zanfan la? Al inzekte bann sereng pou met bann ormonn ki pou devlop so feminite. Sa se ansien gouvernman. Konpran? Alor, kan bann la finn get sa, e answit, lakestion de lavortman. Nou kone ke kristianite ena enn lextrem ki avortman dan okenn ka pa gagn drwa. Alor ke Lislam, li dan le zis milie, li. Par kont, sa ansien gouvernman, li, li pe donn permi ki ninport ki dimoun ki anvi zet enn zanfan, ki anvi touy enn zanfan ki vivan dan so vant, so drwa sa. Li gagn drwa touy ninport ki zanfan, konbien mwa li ena, li gagn drwa touy li. Alor, toulede koronpi, toulede pro-Izrael, toulede pe dilapid fon arab, me ena enn kiksoz isi pli evil, sa de pwin inportan la. Alor, bazan lor la, zot finn pran pozision pou vot Trump, pa akoz pou atann kiksoz avek Prezidan Trump, zis pou bar sa lalwa ki pou fer zanfan mousalmann. Imazine laba, lalwa aplik lor tou. Ou zanfan oblize al aprann. Ge pou vinn danse avek souvetman devan zot, zot sex pe paret, kouma nou trouve dan sertenn video, pe fer bann poz zimnastik, le sex pe paret, ou tifi, ou garson pe asize, e si ou obzekte, ou met ou dan prizon. Sa ansien gouvernman la, sa. Alor, bazan lor la, bann la inn pran pozision. Zot pa'nn pran pozision akoz gagn drwa vote. Zot pa'nn pran pozision akoz Prezidan Trump enn bon prezidan. Zot inn pran pozision pou protez sa zenes la, sa kominote la kont danze konfirme de sa ansien rezim. La question qui se pose, frères en islam et sœurs en islam, dan Moris, kifer lavey eleksion, nou pa ankor kone mem ki direktiv. Kifer pena sa sitiasion la? Kifer nou pa kapav pran pozision? Eski bizin vot Reform? Eski bizin vot Hizbullah? Eski bizin vot Travayis? Eski bizin vot MSM? Ki bizin vote? Sak dimoun pe galoup enn direksion. Sak dimoun pe trouv enn fason. Kifer sa? Diferans ant mizilman dan bann pei avanse, ki zot ledikasion ot, avek mizilman dan Moris, se ki laba, ena bann institision ki inn etabli. Sakenn konn so limit. Ena bann biznesmenn, ena bann profesionel, ena bann savan, ena bann predikater, sakenn pe fer zot travay an sinbioz, tou pe mars dan enn sel direksion, me sakenn konn kot zot limit komanse, kot zot limit fini. Dan Lislam, kisannla donn fatwa? Apel li moufti. Li, li donn fatwa. Enn moufti, avek konsiltasion de sa profesionel, de sa medsin, de sa politisien, de sa biznesmenn, de sa dimoun saz, lerla li analize a la limier di Koran e la Sunna, li donn bann verdik kouma finn ete le ka dan Lamerik. Me le problem isi ki diferansie nou avek Eropeen, avek Amerikin, san ki nou pe denigre travay dimoun, pou montre ou larealite. Kisannla moufti dan Moris? Enn dimoun so spesialite kwi roti, li moufti. Enn dimoun so spesialite vann gato pima, li moufti. Enn dimoun ki vann latwal, li moufti. Enn dimoun ki fer alouda, li moufti. Enn profeser arab, li vinn moufti. Enn profeser franse, li vinn moufti. Somer, li vinn moufti. Dimoun ki'nn fer siziem trwa fwa, li vinn moufti. Tou moufti. Kouma ou pou gagn pozision? Ou sort deor, kouma ou sorti la, ou pou trouv 50 fatwa. Kan ou vir akote, ou dir, ou pe tande kisannla pe koz la, ou pe trouv li vann badia li. Lot la kisannla, li enn pint. Lot la kisannla, li enn profeser matematik. Lot la kisannla, li biznesmenn, li fer import-export. Me tousala se bann domenn ki spesialite, me selman li pa moufti. Me pourtan, tou dimoun moufti. Kouma nou pou kapav gagn direktiv pou nou dir fer sa e pa fer sa? Pa kapav. Alor sa le gro problem de la kominote. Nou pa le aksepte bay. To spesializ twa dan import-export. Fer bismillah, travay to travay. Anrisi twa, tir zakat, donn fi sabilillah, me pa donn fatwa. Fatwa, li a la porte de sertenn dimoun ki'nn sakrifie so lavi, inn sakrifie so zenes, inn sakrifie so fami, inn sakrifie so larzan, pou ki li pe pran sa responsabilite ki ena 70% posibilite li pou al dan lanfer la. Kan enn dimoun pe donn fatwa, so fatwa ena le risk a 70% ki li pou al dan lanfer. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Qadin fil jannah, qadiyan fin nar." De ziz pou dan lanfer, enn ziz pou dan paradi. Le ziz ki pou dan lanfer, sa de ziz, se enn ki'nn donn fatwa par so pasion, li'nn les li tante par dounia, par lavantaz, li'nn tir enn fatwa, li al dan lanfer. Oubien enn ki finn les li anporte par so lignorans, inn reazir san reflesi, linn koze, dimoun inn egare avek so parol, li si pou al dan lanfer. Kisannla pou al dan Jannat? Selwi ki sinser, li kone ki li pe koze a la limier Koran e la Sunna, sa li merit paradi avek Allah subhanahu wa ta'ala. Tan ki sa kominote napa enn disiplinn, napa enn leadership kote relizion, nou pou toultan, sak 5 an, nou pou trouv nou dan sa konfizion. Alafin, nou pa kone mem direksion de la kominote, kot li pe ale. Nou pa kone. Ki bizin fer, ki pa bizin fer. Eski bizin vote oubien pa bizin vote? Ki dimoun kapav koz enn parol la? Nou ena 100 kalite version. Pour cette raison, frer an Islam, inn ariv ler, inn ariv ler, enn sizestion de lapar enn dimoun, petet li bon, petet li pa bon, se dimoun la trouv li bon, bizin al dan sa direksion la, la kominote avek tou nou diverzans, Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, Tawhid Jamaat, se trwa, vedir tandans reliziez ki ena Lil Moris. Nou pa kont sa bann ti, vedir, bann ti ki'nn kas-kas bout-bout andeor, nou pe koz sa trwa la, Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, Tawhid Jamaat. Inn ariv ler pou met enn instans de konsiltasion, enn vre Majlis Ash-Shura. Pa Majlis Shura, vedir enn non Majlis Shura, ladan pena okenn savan ladan. Non, pa koz Majlis Shura koumsa, hein. Majlis Shura, ena biznesmenn, ena jahil, pa konn lir Koran, tou manm Majlis Shura, nou pa pe koz sa, nou. Nou pe koz enn vre Majlis Shura, enn group de konsiltasion ki konpoze de trwa moufti Tawhid, trwa moufti Sunnat Jamaat, trwa moufti Tabligh, ansam avek enn avoka, avek enn profesionel, avek enn dimoun ki ena lexperyans, ki ena matirite, ki fer linanimite. Dan bann moman de kriz, nou pa pe dir inir, pa pou ka inir, aret, aret, bliye sa, bliye, nou pa pe koz inir la, nou. Nou pe koz sa instans extraordiner, li fonksione dan bann moman de kriz, e kan ena pou pran bann desizion ki konsern lakominote an zeneral. Sa ki pe al fer dimans, li pa konsern selman Tawhid Jamaat. Sa ki pe al fer oubien pa pou fer dimans, li pa konsern selman Tawhid Jamaat. Parski ena inplikasion dan al vote, ena inplikasion dan pa vote, toulede ena inplikasion. Li pa konsern selman Tabligh Jamaat, reperkision. Li pa konsern selman Tawhid Jamaat, ni Tabligh Jamaat selman, ni Sunnat Jamaat, li konsern lakominote mizilman. Ki vedir, bizin ena enn instans de konsiltasion ki, apartir de la, tou dimoun bay, kontign vann to dal pouri, napa koz, napa donn fatwa, twa. Twa kontign fer to import, export, twa kontign nouri bef, twa kontign fer to griyad, napa koz fatwa, twa. Kan bann la pou donn direktiv, avek barakat Allah, inna yadallahi ma'al jama'a. Lame Allah li lor jamaat. Sa jamaat la ki pou ena barakat. Sa parol la ki pou enn direktiv parey kouma dan Lamerik. Sa se premie konsta ki azordi nou trouv nou dan enn dezord total ki nou pa pe kone ki nou pou fer, sak dimoun ena enn version. Si so version pa vote, kan imam pou dir vote, to ena azan. Wi, imam finn gagn sit azan, me pa enn problem sa. To pou al reponn kot Allah selman. Kan to labous pe bate koumsa, kan pena lezo lalang la. Pa bliye ki, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ninport ki palab to fer ek to lalang, ena enn anz inn ekrir, to pou al rakont sa kot Allah. Napa rabas kiksoz ki to pa kone akoz li pa fit to agenda, to nek donn bann tit gratis. Lerla sa bann dimoun la pou ferm zot labous, zot napa koze. Direktiv, kan mo ena pou al aste latwal, twa to enn spesialis latwal, mo pa pou dir twa latwal la pli bon, mo pou demann twa to lopinion. Kan ena pou al get enn exper, twa to enn exper dan computer, mo pa pou al get mekanisien, mo pou vinn get twa, sakenn so domenn. Me fatwa ena enn domenn, bizin ena enn instans. Alor mo fer enn apel a sa bann frer ki drolman, sirtou bann Tabligh Jamaat, silansie net, koumadir zot inn disparet. Bann moufti Tabligh Jamaat, tchouptchap, ni koz par isi, ni koz par laba, zame Allah finn donn twa enn pozision pou to res trankil. Enn savan napa gagn drwa res trankil. E kifer zot res trankil, taler nou pou koz sa, inshallah, dan deziem khoutba. Bizin enn apel a sa bann moufti Tabligh Jamaat, trwa moufti. E mo fer enn apel avek, non, pa Jumma Mohsin, non, li pa reprezant Islam, li. Mo fer enn apel a Maulana Haroun avek so lekip, trwa dimoun, trwa dimoun parmi nou, e sirtou mo fer enn apel a group Tawhid ki ena dan lakominote, bizin ena enn instans parey, ki li pa zwenn koumsa, li zwenn selman dan bann moman de kriz e bann moman eleksion ki direktiv bizin done avek tout integrite, bazan lor lafreyer Allah e a lalimier Koran e lasunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Premie konsta. Deziem konsta, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou lizie, non? Inn donn nou zorey, inn donn nou lespri, pou ki nou trouve e nou tir leson, pou ki nou tande, nou tir leson. Kan nou remark enn kiksoz, nou realize. Ki nou realiz sa kominote? Kan nou konpar sa kominote avek lavi bann sahaba, kan nou konpar sa mousalman avek bann mousalman dan Gaza, dan Gaza, kan nou konpar sa kominote avek bann mousalman dan Kashmir, ki diferans ena? Zot fer namaz, nou fer namaz. Zot tir zakat, nou tir zakat, gard roza, tou parey. Me eski vreman nou parey? Non. Nou diferan dan enn kestion dignite, le sens d'honneur. Sa fer bel diferans lor later kot Allah subhanahu wa ta'ala. Si larzan ti inflians bann Kashmirit kouma mousalman inflianse ek larzan, zordi tou revolision Kashmir, tou opozan rezim BJP disparet. Aste zot ek larzan, inn kapav aste mousalman dan Kashmir ar larzan? Non. Si larzan ti kapav aste konsians, dignite, loner bann abitan Gaza, ti pou ena sa konfrontasion? Pa ti pou ena, fini. Sakenn gagn enn ti kanpman, sakenn gagn ti travay, enn pansion tou le mwa, li get so zanfan grandi, li donn so zanfan ledikasion, li fer so zanfan vinn dokter. Get Saitan kouma anbelir nou. So zanfan kapav vinn dokter, lot la kapav vinn imam, lot la kapav vinn hafiz Koran, lanplas toulezour bonm pe eklat nou lakaz, mo ti ena 10 zanfan, mo res zis de zanfan. Li ti ava rezonn kouma nou. Me non! Ena enn kiksoz ki apel dignite, dignite, li pa kapav, li pa aste sa dignite. Pena larzan ki ekivo dignite. Zot pa'nn vann zot dignite. Me nou, frer an Islam, 14 000 roupi fer nou vann nou iman. 14em mwa. 14em mwa fer enn mousalman vann so iman, vann so dignite. Aste twa avek 14em mwa. Non, mwa, mo ena det. Mwa, mo ena det. Personn pa vinn ed mwa. Sosiete pa konn mwa. Me to iman an Allah, to tawakkul lor Allah ki ete? Ki gouvernman, ki nouriser la, sa 14em mwa la, ki pou sanz to lavenir, ki pou ranpli vant to zanfan? To sir sa 14em mwa la pou vinn enn solision pou twa? Atansion, to gagn malad ki 14em mwa, bizin 20em mwa pou to kapav swagn twa. To'nn reflesi lor la? To'nn met to tawakkul lor 14em mwa, to vann to konsians. E Shaitan al pli lwin pou anbeli enn dimoun. Kouma li kapav fer? Li rod fer malpropte ki santi pi, santi bon. Kone ki enn mousalli dir, mousalli, nou pa pe koz vwayou lor sime la, nou pe koz mousalli. Enn vwayou dan masjid. Enn vwayou sa. Enn vwayou dan masjid. Li dir, "Alhamdulillah, gouvernman," li sanz bor tou. Avan ki lot la, la osi donn 14em mwa, li ti, lot version, li ti kouler rouz. Kan li'nn tann 14em mwa, li sanz bor, li dir, "Alhamdulillah, Allah inn donn mwa enn tiket pou al fer oumra." Pa servi sa langaz la pou to kamoufle malpropte sa mousalman. Get kouma li servi Allah kom paravan pou to pa kapav dir, "Eh, to les twa anporte. Non, mo pe al fer oumra, alhamdulillah." Pe Allah. Pa les larzan aste nou iman. Pa les larzan aste nou loner. Pa les larzan aste nou dignite. Pa les larzan diviz nou, mousalman. Larzan pa gagn drwa diviz nou. Allah inn ini nou lor kalima la ilaha illallah, pena nanye ki kapav diviz nou, exsepte si nou kas sa lalezans. La ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma kapav ou aste vande, aste ou vann ou avek larzan? Li parey kouma pou bann dimoun ki pa konpran mem. Mo al rode mem, ki lexanp kapav fer twa konpran ki sa 14em mwa la, enn labwet sa, enn gro krok pe atann twa lao. Enn labwet sa. To kouma enn kabri. Enn lion pe afame, enn lion afame. Inn pran enn pogne lerb, dir ta kabri, vini, vinn manze, mo donn twa manze. To ale. To bliye ki dan lame, kisannla so lame, sa pe donn twa manze, enn gro lion. Ki lion la pou kares twa kan inn donn twa sa lerb la pou manze? Pa samem to lexanp, Laskar? Pa samem to lexanp? To pe aksepte enn labwet 14em mwa pou demin fer sa ki to anvi. Savedir, demin, e zot fini dir, pe inport kisannla ki pou vinn o pouvwar, pa'nn fini dir, kan to koz tro boukou, inn gagn enn etiket, e kol li ar twa ki apel pota. Al mor, pa pou trouv twa, pa pou tann twa, avoka mem pa pou kone kot to ete. Al mor, kan to sorti, to vinn demi fou. Ou'nn realize? Ou pa reflesi. Ou pa kone ki tou sa ki'nn rant dan prizon vinn demi fou kan sorti? Ou fer ou lespri travay. Tou sa ki'nn trape pou enn rezon politik, kan inn sorti, inn vinn demi fou, inn vinn deregle oubien inn epi, al konte depi sa 5 an la. Komie inn rantre, avan rantre, ti pe fer, ti pe kriye, ti pe reyni 100 000 dimoun. Kot zot? Ou tann zot? Ou trouv zot ena lenerzi parey? Ou trouv zot koz parey? Get zot fizionomi. Savedir pou ena, ou pe aksepte pou nou reviv enn sitiasion parey, kot ou bann dimoun ki bizin averti ou, kan li sorti, vinn demi fou, kan li mont lor minbar, li koz koumadir fou. Sa ki ou pe atann? Oubien ou enn ti dimoun, kan ou pe rod ou drwa, nek zet enn poulia gandia dan ou loto, fini beze, ou bez 45 an. Rezone, bay! Ou bizin konpran pou kapav pran desizion. Fer ou lespri travay. Lintelizans, sa Lenn donn tou dimoun. Pa bizin ena gran, gran sertifika pou konpran ki nou an danze. Vir ki tourn, tourn kouver pou parey, me selman ena enn sitiasion ki nou bizin konpran la, nou pena sekirite, kan ninport kan anvi trap ou, fer tou kiksoz ki pa bizin ar ou, ou tande ziska ki nivo? Savedir, tann dimoun, to koz tro boukou twa, tann zom twa, vre zom twa, atann, nou fer, le mo li pa apropriye pou koz sa lor minbar, fer pas twa dan enn laboratwar. Misie gagn rapor intim avek twa, zom. Biensir, avek so filme, to, kan to sorti, to vinn enn mouton. E bay la inn gagn lasazes. Bay la inn aret kriye, inn gagn lasazes, li pa kone ni bay la inn vinn mouton, parski bann la inn fini fer tou lexperyans ar li. Ou kontign, ou kontign dan sa direksion la mem. Bizin fer atansion. Larzan. Allah, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, li per pou nou dounia. Li per pou nou larzan. Larzan koronp dimoun. Larzan pa gagn drwa inflians nou din. Larzan pa gagn drwa inflians nou dignite. Dignite Allah inn donn nou, pa vann nou dignite, frer an Islam. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion, de pwin inportan dan deziem khoutba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nou fek pe koz sa dan premie khoutba, silans de sertin bann dimoun. Dan sertin moman, ou tann zot kriye, ou tann fanflet, ou trouv fanflet sorti, ou tann bayann, me etranz, kan bizin koze, ou pa tann Juma Mosk, ou pa tann bann moufti tablig, ou pa tann bann gran, gran biznesmenn, pa tann Huda wa Nour, pa tann personn. Kifer, hein? Nou pa pe dir zot, nou pe donn, sa se realite, pa pe tann zot. Me selman kifer parfwa bann instans zot gard silans? San ki nou pe dir sa bann la, nou pe koz dan lesans zeneral aster la. Taler la nou finn koze, be pa pe tann zot, nou ti pou kontan tann zot, nou kontan benefisie avek zot konesans. Nou ti pou kontan bann moufti la res enn zour, nou ti pou kontan bann frer moufti donn nou enn tigit konesans. Kapav nou dan sertin bann kiksoz, nou pe fer erer dan nou zizman. Benefisie nou, bann frer Huda wa Nour, benefisie nou enn sertenn sians ki nou bizin fer, ki nou pozision kont sa gouvernman la oubien pou sa gouvernman la, ki nou bizin. Me selman an zeneral, nou pe dir, kifer ou trouv parfwa bann dimoun, zot al an ibernasion dan ler ki bizin ouver koze? Kifer? Sinp sa, bhai. Dounia, lavantaz. Ena boukou lavantaz kan ou atas ou avek politisien. Kan ou atas ou lame ar politisien. Kan ou fie zot servis politisien, li ena enn mantalite donan-donan. Li'nn fer enn pou ou, bizin fer enn pou li. Li fer 10 pou ou, bizin fer 10 pou li. Sa se lalwa ki atase avek politisien. Pe inport kisannla, kouma ou rant avek zot, ou perdi ou lindepandans si ou demann zot enn servis. Parski li bizin lozik, normal. Li fer enn lizaz ar ou, pa fer lizaz ar li. Alor, bann frer, bann instans, bann institision islamik, bann sosio-reliziez, bann miadi, bann maulana, bann sheikh. Alor nou tou insan nou fer erer. Pou ki nou kapav gard nou lindepandans, nou bizin pa pran servis tan ki kapav. Personel, non. Pou met, wi. Wi. Parski zot pa propriyeter gouvernman, zot. Zot reprezantan di pep, dapre sistem ki zot mete lor later. Alor wi, nou reklam servis pou lakominote, me kan ou rod servis pou ou, ou peti kopin, ou garson, so plas travay, oubien ou pe bizin galoupe laplas ki ou kontra pou pare dan enn an, ou tap laport politisien la pou li pare dan enn mwa. Be normal ki ou pe anbarase azordi, ki ou pa pe kapav koze. Parski sa se enn sign, kan ou pa kapav koze, ena enn problem kelkepar. Parski ou travay se koze. Ou travay se met an gard. Kifer? Parski ou per. Tansion moustas pik de tou, miadi. Tann, pa ankor tande la. Hein, kol miadi. Ou pe per, ou pe tranble kelkepar la, miadi pe magouye. Kapav sa mem tou pe dir kasiet, gete lisien kan li per ki li fer, met so lake ant so lakwis, li galoupe, kapav ena enn ta pe per. Parski kifer? Li mem li kone ki linn trafike andan. Moustas inn bliye li, li pe fer daroud. Pou moustas pa mazinn li. Kapav. Alor, bizin fer boukou atansion, frer an islam. E le dernie mo de la fin, 250 milion, 250 milion. Kifer pa 255, 250? 250, 250, ki ete sa, enn depo fix sa? 250 madrasa ouswa masjid, 250 sponsor politisien. Finalman, pa dir, pa les personn kone kot inn gagn sa, non, mwa ki pou amenn sa, to pa bizin kone kisannla. Me inportan, pe inport kisannla vinn o pouvwar, si vreman nou tou pe kontan lazistis, bizin fer enn komision danket. Bizin fer enn komision danket lor larzan hak mousalman, larzan masjid. Parski li pa selman tande, la li pe vinn, li pa enn koinsidans la. Tro boukou koinsidans fer kiksoz la vinn posibleman vre. Me 250 milion, to dir pa'nn gagne, serman, kaba, la to pou fer touye tou. Sa kalite kapasite la to ena, me Faraon fer li. Faraon fer li. To pou fer touye tou. Al-Hayyul Qayyum, le vivant, celui qui yuhyi wa yumit, Allah. Twa, to pou kapav tir lavi dimoun. Twa, to kapav tir lavi dimoun. Kifer Faraon rant dan latet. Too much power corrupt. Konn enn term angle sa, tro boukou pouvwar koronp ou. Akoz sa, ou pa kapav ena pouvwar siprem. Toultan bizin ena dimoun ki la rapel ou, ramenn ou alord. Kouma ou pena sa dimoun ki ramenn ou alord, ou koumans, vedir, ou koumans intoxike par pouvwar. Ou al krwar ki ou kapav pran lavi dimoun, petet ou pe koz ou frer mousalman mem. Alor sa bizin enn lanket. Me san pou otan, vedir, ena problem personel, me la nou pe koz larzan oumat. Ena sertenn sosiete reliziez ki gagn par milion depi Dubai. Ena sertenn sosiete reliziez dan Moris ki gagn par milion depi Dubai lapey. Par boukou kas, boukou milion, pe aste later partou, pe ranze mem partou, e sa bann sosiete reliziez la, e sa bann dimoun ki reprezant relizion la, zot koumsa avek baba. Konn baba? Li koumsa, zot koumsa avek baba. Me si baba mem ena enn problem 250 milion, parski baba li bizin nouri so bann ti kopin, ti kopinn. Alor bizin kapav lev sa vwal la pou kone, be tou sa bann kas la, parski eski pou mwa sa oubien pou zis enn group dimoun sa? Parski tou dimoun dan pens, tou sosiete, mo pe rod enn ranz enn masjid, ala mo dir zot fran, pe rod enn ranz enn masjid, 2 milion pankor gagne. Me baba pa kapav 250 milion an pe kas fann ant pe ti kopin. Si sa larzan vinn pou mwa, nou ti pou kontan enn ti bout, nou isi pou nou kapav ranz lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, pou bizin fer enn lanket. Alor donk, le mot de la fin, frer an Islam, fer dwa. Demann Allah subhanahu wa ta'ala, alor, ouver ou lizie, ouver ou lespri. Dan mo pozision, mo pa gagn drwa dir ou al vote. Mo pa gagn drwa dir ou vot X, Y. Mwa, mo zis ouver ou lespri pou ed ou pou rezone. Ou gete ou. Si ou lespri inn konpran, alhamdulillah. Mwa, mo pa, zame mo'nn vote. Mo pa pou al vote si mo non pa lor lalis. Me selman, mo pa pe dir ou pa al vote. Ni mo pe dir ou al vote, me selman ou lespri ouver, ou bizin kone. Alor, pa bliye Lamerik, sa fatwa amerikin, ki zot bizin fer sa parski zot napa ti ena swa. Alor, ou bizin kone ki bizin fer. Li kler, mo espere sa ki mo'nn koze. Allahu alam, Allah pou ziz nou tou, nou lintansion e nou agenda, Allah kone, yawma tubla sarair, le zour ki tou sekre pou vinn piblik. Alor zis, wa ma alayna illa al-balagh. Alor, fer le bon swa, napa vann lalit, napa trayir ou dignite, napa fer bann erer ki demin, frer an Islam, si sa sitiasion la mal tourne, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kapav sap nou, frer an Islam. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.